Kajeno ho bile le phutheho ya ditotla ya boitlhahlobo mona Qwatsaneng motseng o halallang wa Modimo, mme bomme ba fihletse qeto hodima hore na ba batla ho tswela pele jwang ka bototla kapa na ba batla ho bo emisa hona mona moo re leng hona teng. Mme Mantipase o tla tswa le tsona hore a re hlalosetse hore na ekaba ba buisane jwang, bomme ba nang le yena ba tla be se ba mo tlatseletsa. Ha re utlwele Tebela. Ke a leboha tona kgolo ho jwalo ka nnete babuhi re bile le kopano eo re le ditotla ya boitlhatlhobo re sheba hore na nako e fetileng re ne re ntse re sebetsa jwang, na matsoho a dutlile kae. Jwale re boetse re shebisana hape le hore na re ya pele jwang re le basadi ba ditotla kapa re le bomme ba ditotla. Jwale taba e kgolo ye re e fihletseng ke ya hore ha re sa lakatsa hore motho e mong le mong fela ha hlabe a sa a ipitsa setotla. Ho tlamehile hore ho tsebahale mona phutsalatsong hore o setotla e le hobane o tla be o hlaha ditokomaneng tsa rona re le ditotla hore o bone hore ditotla re be re bone le ka mesebetsi ya hao hore o setotla. Taba e kgolo ye babuhi ba tlamehileng hore ba e utlwisise ke ya hore sepheo se seholo sa rona re le ditotla ke go bona re sebetsana le kgolo ya seyalemoya, ke yona e kgolo ya rona eno, le hore hape re ntlafatsa malapa a rona re shebile taba tsa boiphediso. Empa e ka sehloohong ya rona re le ditotla ke hore re hodisa seyalemoya. Ho jwalo ntate, jwale ka nnete re entse meralo ya hore na re ya pele jwang, se re tlotla re sebetsa jwang ho tloha hona jwale. Jwale e se le hore fela le dihlopha tse ka bang di ka kgahlwa tse neng tse di lakatsa hore di tle di kene bototleng, ba ikopanye le phutsalatso ba emane diofising ba tsebe hore ba fumane ditlhalosetso hore na re tla sebetsa se re tlo sebetsang jwang. Ha e sa le motho e mong le mong fela a tla santsa re ke setotla re tlamehile re o bone, re be re bone le mesebetsi ya hao. Ho jwalo ntate wa morutla ao ke a le dumedisa babui ka nnete ho bile jwalo tona kgolo jwalo ka o boletse ke ditso la ka ke Mmatlodiso Masilwane wa Mosia Motobatsi ya molelele ya thabileng haholo ho bona phipita ya kajeno ya ditotla di ntse le di teng, mme ho tloha hana jwale ehlile re itse re se re qala ho etsa mosebetsi. Re tlo tloha mona re se re tseba hore na hore setotla e be setotla ke hore a etse jwang, mme re dibellane ka botho hore na botho e tla ba mofuta ofeng le tshehetsano le lerato le hore itseng hle bomme ha re rataneng re tshehetsaneng re le basadi e ka hodimo tsohle re hopola hore Moafrika ke yona e re kopantseng, mme ha re bone hore ya hola ka dipharatso. Mme ke motlotlo haholo bane re tloha mona se bile re na le ntlha ya hore ho na le mo re le bang teng mabatha hona mo re lo a la teng. Ke a leboha sepono. Ke a leboha tona kgolo ke mme Malebane le Thibelane sepono sa setlolo. Ka nnete nna ke thabile haholo jwalo ka modisana ha ke bona mohlape o atile ka tsela ena ntate, mme re fihletse dikatleho tse ngata tseo re buileng ka tsona. Bomme re ba hlokomedisitse hore ba shebe hore ba tlo tsamaiswa ha ba tlo itsamaisa. Re ba bontshitse hore bomme bane ba baholo ke tsona diqhoku tsa mona e le hore ba tla latela bona, ke bona ba tla ba fa ditaelo tsa hore na re tswang ka lefeng le kgalo re etsang bang ha re etseng jwang. Ka nnete taba boholo hlile ke yona ena ya kgotliso ya phutsalatso ntate. Re mona ka hore re be ditotla tjena hobane re ne re tlo hodisa seyalemoya sena sa rona seo re se ratang. Ka nnete ke a leboha tona kgolo hore ebe ho bile ka tsela ene ke e bonang ka pela mahlo a ka. Ke dumela hore le wena ntate o kgothetse haholo. Ke a leboha ntate. Na ke taba tsa lona bomme ayetse